Siap buat para penggemar Whitney Houston. Barang-barang pribadi milik diva legendaris ini bakal dilelang tanggal 11 Agustus nanti. Gaun-gaun yang dikenakan Whitney di atas panggung hingga mesin slot rumahan eksklusif milik Whitney masuk ke dalam koleksi. Seluruh hasil lelang ini akan disalurkan ke program inisiatif dan beasiswa melalui Whitney Houston Legacy Foundation. Jadi, selain bisa memiliki kenangan sang legenda, fans juga turut berkontribusi untuk amal. Over here, and these are some of my favorites, these are Dolce & Gabbana pumps from her 1999 My Love Is Your Love World Tour. Over here, this is what we call the Bob Mackie Casino jacket. You can see the beautiful roulette detail in the sequence. There are dice over here in the sleeves, and on the back, there are 777s. So, you know, a little bit of that lifestyle in the casino.